nkhani zina zimakhala zosausa koma Mulungu ndilola kuti abale ndiyese kumayankha koma ndikugwiritsa ntchito Bible pakati pathu. Pokhala kuti leronso ndi tsiku la Sabata, mundilole kuti ndijambule kuti ena akhoza kukamva nawo pa chimene tikufuna kukambiranachi chopezeka m'malembo oyera. Zokambirana zathu lero zikukhuza mikanjo, pokhala ndili mdera la Asilamu amene amavalanso mikanjo yoyera akamapita ku kachisi, ali ndi chidwi kuti amve nawo kuti kodi nanga chovala chawochi chimapindulira kanthu, kodi nchofunika bwanji, nanga ngati chovala choyerachi chili chofunika. Mafunso awo kuno akunena kuti ndi chifukwa chani timaona kuti ambiri mwa akhristu simmakonda kuvala chovala choyerachi, amatero iyeyo. Ndiye ine kuyankha kwanga ndiyankha kuti phunziro ngati lomweli ndidaliphunzisanso ku Chichiri prison pamene ndinkakacheza ndi anzathu andende ngati si pa 4 Julayi dali kumeneko kucheza ndi andende, ndipo tidakambirananso kwambiri za chovala chomwechi choyera. Dadutsa mwambiri, mwina lero ndilephere kufikira zigawo zonsezo, komano ndinkaphunzitsa kumeneko ndikugwiritsa ntchito mawu a 2 chapter number 5 verse yake ya nambala 12, pamene padamanga nthenje ngati kuyamba kwa phunziro lathu. Koma pamene timapita kufupi koti tikupita mkatikati mwa phunziro limeneli, tidachoka ku vesi limeneli nkupitanso ku Yesaya chapter number 18. Koma nkhani yayikulu ya chovala choyerachi tinkanena kuti chovala choyera chimayimira chiyeretso kapena kuti purify. Na anthu azikhulupiriro zonse akavala zovala zoyera, kuvala zovala zoyerako kumapereka m'manja mwa tanthauzo la chiyeretso purify. Tsono chiyeretso ichi chimene chimatanthauzira kapena kuyimira chovala cha white si chiyeretso monga mmene ife tiganizire kuti changoyera kuti mbu, koma chiyeretso chache chimayimira akati purify, ndiye kuti mukuchiyeretsetsa chikuyenda mdongosolo la kuchiyeretsa, dongosolo la kukonza, chadutsa pamalo pakuti chikuyeretsedwa. Chinali chinthucho cha mtundu wina ndiye chikuyeretsedwa. Simukumva, mumve bwino. Mukavala chovala cha white, mikanjo yanuyi imene imayenera kuvalidwa ndi aliyense ku dziko lapansi ngati munthuyo akupita pamalo akumpembeza Mulungu, nkhani ikakhuza kupembeza, tikafika pa nkhani ya chovala choyera chimakhala mtanthauzo kukachisi. Whatever kachisi kwa Chisilamu, kodi kachisi ngwa Chihindu, kodi kachisi ngwa Chibuda, koma ngati mukungotenga chovala cha white nkuchika pathupi pa nthawi yakupembeza, chimatanthauza kuti inuyo mwakonzeka kuvomereza kukonzanso chikhalidwe chanu chimene chinali mthupi lanu. Choncho tiyeni tipite ku buku la Yesaya. Yesaya atiyambire nkhani imeneyi chapter number 1, tiwerenge verse number 18. Sono muzindilola mzichedwa pamene ndikuyang'anayang'ana malemba. Tili pati masana wano mphunziroli mpingo wa Mulungu
tikuphunzira kufunikira kwa chovala choyera nanga white ndi chani. Afunsa na asilamu komango ndipalamula kundikumbutsa chifukwa phunziro lomweli ndakaliphunzisa ku Chichiri prison kumene ndapita pa 4 Julayi, ndipo kumeneko ndakaidi tidakhala nthawi yayitali kwambiri 2 hours tikuphunzira kuti nchifukwa chani ndende zonse zimene zinali pansi pa mayiko amene anali pansi pa British colonial ukapolo watsamunda koma m'manja mwa Britain, kodi chifukwa chani adawapatsa chovala choyera ngati chowayikira iwowa adzivala kundende. Ndiye kumeneko ndidapeza kuti Sarah Green Jones amene adatumba chovalachi kuti chikhale chomavala andende ankachipereka ndi cholinga chakuti mukangwira munthu wakuba ndi kumponya kundende mumakakhala kuti mwamponya pa prosesi yokonzanso khalidwe lake lachabe. Mwachimenechi tidapeza kuti mchifukwa chake akaidi akamangidwa nkutchachidwa zaka amapasidwa chovala choyera kutanthauza kuti ayikidwa mu mbiya, ayikidwa mu mchini, ayikidwa mchigayo, ayikidwa mu prosesi yakuzikonzanso yakukonzedwanso, kotero kuti white kundende amayimira kukonzanso khalidwe limene lidawonongeka musadavale chovala choyera. Tidaphunzira kwambiri ndipo tidapeza kuti ngati mungapite kundende mukapeza kuti kundendeku kumakhala anthu ovala zovala za mitundu iwiri, mukapeza kuti ni masiviliani amakhala kuti sadalandire sentesi, sadamangidwe kukhala akaidi andende, ndi amenewa amakhala kuti ndi malimandi. Tidacheza bwino pamenepa kutanthauzira kwake kuti ngati munthu akhala nkhalidwe lokonzanso amayenera kukhala mchovala choyera, ndipo tidanena kuti chovala choyerachi ndi simbo chakuthupi kwa munthu chomuonetsera kuti ali pa process yokonzanso khalidwe, ndi chovala cha white. Lero ndili kuno kwa Makanjira kumene asilamu ambiri mwasonkhana pafupi 18 nukuonani pano mukunena kuti ife timavala mikanjo yoyera. Ndiye ndikuyankha kuti chovala choyera mmavalachi ndi perfect, ndi correct, ndipo ndikuti chili kukonza bwinobwino ndithu palibe cholakwika, chifukwa chovalachi chokhachi chovalachi chimayimira kukonzanso kwa khalidwe la munthu. Sotamverani andende adamva bwino pa Chichiri, adali mmene mwanyapala, adali mmene muongolowa kumene ongotchachidwa kumene zaka amilandu yaying'ono ndi yayikulu, adachimva bwino chiphunzisochi mmene ndinkanena kuti taitolo ya uthenga ndanena kuti chovala choyera pakati pa andende chimatanthauza chani. Ndiye ndanena kuti chovala ichichi ndi chovala chimene muchipeze pansi pano komanso ngakhale kumwamba chilipo, ndipo mkamapita mkachipeza. Koma pofuna kutanthauza kuti white amatanthauza kukonzanso kwa khalidwe, ndipo anayamba kuvomerezeka pakati pa kachisi wa Mulungu, angakhale makachisi ena kumuyimiritsa ngati munthu akapita kwa Mulungu amakakhala kuti wapita kukakonzesa khalidwe. Sono ngati wapita kwa Mulungu kukakonzesa khalidwe amakalowa kumeneko ngati kapolo wa Mulungu. Timati ife ndife akapolo a Mulungu, amakhala kuti Mulungu watigwira ukapolo kumpembeza iyeyo, ndipo simbo yakuti awa abwera kwa ine akufuna ndakonzenso khalidwe amativeka chovala cha white. Simbo ya chovala cha white imayimira kukonzanso kwa khalidwe la munthu. So ngati mwavala asilamu mwina simudziwa kuti mwavala chani. Lero
ndiphunzitse kuti chovala mumavala mkanjo wa waitiwu umatanthauza kukonzanso kwa khalidwe limene lidawonongeka. Angakhale kuti kutanthauza kumeneku nthawi zina kumapezeka kuti ovala chovala choyeracha akukukanika, chifukwa chakuti mwina sanadziwe wangovala ngati uniform ya chipembedzo chawo. Chovala cha white si uniform ya chipembedzo, koma ndi simbo ya iwo amene adzipereka kwa Mulungu. Ndiye podzipereka kwa Mulungu kumakhala magulu awiri. Gulu loyamba ndi limene ladziperekeratu kwathunthu, lavomera kulowa mkhalidwe lakukonzanso. Ndiye kumakhala gulu limenelo limayimira ngati kuti latchajidwa, silili pa alimande. Amenewa akavala chovala cha white ichi, tikatengera ku ndende timapeza kuti alibe mwayi opita kulikonse wokha, amayenera kukhala m'manja mwa boma, chitsimikizo chakuti tsopano boma latenga kuti liwayang'anira pa prosesi yakukonzanso khalidwe lawo. Chimozimozi kukachisi mukavala chovala cha white ndi simbo yakuti Ambuye Yesu mpulumutsi pamodzi ndi angelo wache na Atate wache wakutengani inu ndipo mwamvomera kuti mukhale mpulosesi yakukonzanso, ndi amakuvekani chovala cha white kuti muli limited pakachitidwe ka zinthu. Simuli omasuka kukacheza nakazi achilendo, chifukwa ndinu omangidwa, simbo yanu ndi chovala cha white. Simuli omasuka kukamwa, sinu omasuka kukasuta, sinu omasuka kukachita khalidwe lililonse losagwirizana ndi umulungu. Mumakhala mkati mwa malamulo amene akukusungani. Sono ngati chizindikiro chakuti inu muli m'manja mwa boma, ndi mkatero kwa akaidi, mumavekedwa white. Ngatiso chizindikiro chakuti inu muli mdzanja la Mulungu, mumavekedwa chovalanso cha white. Choncho chovalachi chili mkanthu. Tiyambe kuwerenga malemba timve kuti kodi chovala chimenechi chimapezeka kuti. Si chanu Asilamu, ayi, si chanunso Akhirisitu, ayi, koma chidachoka kumwamba. Ndipo aliyense amene ali pa prosesi yakukonzanso khalidwe amayenera kuchizindikira bwino chifuniro cha Mulungu ndi kufunikira kwa chovala choyera kuti chimayimira chani. Tipite ku malemba. Tiyambira m'buku la Yesaya. Yesaya chapter number 1 akuti chani? Tiyeni tsono tiweruzane, ati Yehova, angakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala. Ngakhale zinali zofira ngati kapenzi, zidzakhala ngati ubweya wa nkhosa woti mbu. Timvane pano. Tiyeni tsono tiweruzane, ati Yehova, angakhale zoyipa zanu zili zofira zidzayera ngati matalala. Pamenepa pamene ndimafuna kuyambira. Pamene muli mchikhalidwe chachabe, simbo ya chinthu choyipa ndi red komanso black. Tamverani. Choncho amene akupita kwa Mulungu, Bible likuti angakhale zoyipa zanu zidali zofira ngati matalala, koma akuti zidzayera. Now, chovala cha white chimatanthauza kuti munthu unali wofira wa mtundu wina wachikhalidwe china, tsopano mukupita ku white. Ndiye kuti chovala chija tikachivala chimakhala kuti chikuyimira simbo yakukonzedwanso malinga nkufotokoza kwa buku la Yesaya chapter number 1. Ndiganiza kuti nkhani iyi ikula iyi unichititsa mantha. Iyi ikula ikathera kumpanda nkhani imeneyi. Sachire masewera na nkhani iyi ikathera kwawo
kwa wopachikidwayo kumwamba, chifukwa ikupita kwa chabe malinga ndi mmene ndikumvera katakatidwe ka malemba. Tamverani Baibuli kuti tiyeni tsono tiweruzane. Pazimveka kuti pa nkhani ya chipembedzo cha Mulungu pamakhala uweruzana. Tikati uweruzana ndi kukonzana, ndiye wolemba buku la Yesaya akuti angakhale zovala zanu zinali zoyipa, angakhale mitima yanu idali yoyipa, pamene mukubwera kwa Mulungu khalidwe lanu lidzayera. So tikupeza kuti white ndi simbo ya kukonzanso. Amene akonzedwa amasintha kala kuchoka kofira kubwera ku white. Ndiye zili ndi iwo kutenga white yonso kumvala pathupi ngati simbo ya kukonzedwanso. Kaya kumveka pano pamakhala kukonzedwa kwa mkati kumene kumakachitika kuchokera kukulapa kwa machimo, amene munthu amalapa akafika kwa Ambuye. Ndili pa divine service mbali ino ina yakumapetopeto kwa ufumu wa makanjira, kuti tizilumpha kulowa kodi mwatiye mponda, kuti tizilowa mwa jalasi, kuti tizilowa kuti mudziwa nino anyamata kuno kumalire kwa mfumu makanjira. Ni ulankhulira izi pakati pa inu anyamata mwavala zovala za white koma mmapembeza ku Chisilamu. Ndiye nkhani sili ndi inu ayi, ndikungofuna ndichosa Chisilamucho koma ndikunena za chovalachi mwavalachi. Kazumveka kaya chimayimira kukonzanso. Satamverani vesi limeneli akunena kuti zidzayera ngati matala, ngakhale zinali zofira ngati kapenzi, zidzakhala ngati ubweya wa nkhosa woti mbu. Mwayiona nkhani tsopano pakutanthauza kuti white imatanthauza kukonzanso kwa khalidwe la munthu. Chovala chimenechi chakuti white kapena mawu akuti white kapena kuti kuyela ndi mawu amene adatenga mbali yayikulu kwambiri pa chiyeretso chakumwamba, ndipo ndi saini ya iwo amene avomereza kuyenda ndi Mulungu woyerayo. Pokhala ni woyera iwonso adzikhala woyera. Malinga ndi kuti chipembedzo chakale chinkafunika chionekere mkati komanso kunja, ndiye saini ya kunja kuti anyamata wavomera kugwidwa ukapolo Mulungu, adziyenda Mulungu ndandenda a Yehova ayenera kukhala mu white. So chovala cha white ana Mulungu chili ni chonena ngati tikupita pa chipembedzo cha Mulungu, ngati tikupita pa chipembedzo cha Mulungu. Mwamva pano ndikuti ndikukupasani tanthauzo loyambirira lakuti chovala cha white chimayimira kukonzekanso kwa khalidwe, malingana ndi 18 mpaka 19 ya buku limene la Yesaya. Kodi tili limodzi mpingo wa Mulungu? Tiyeni tiwerenge modekha bwino pa buku limeneli la Yesaya, timva nkhani zikuluzikulu. Ngati muli wofuna ndi omvera mudzadya zabwino za dziko, koma ngati mukana ndi kupanduka mudzathedwa ndi lupanga, chifukwa mkamwa mwa Yehova mwatero. Ndiye kuti verse number 19 ndi 18, makamaka 18 ndi mawu ochokera mkamwa mwa Yehova ofotokoza zakuti chikhalidwe cha munthu chikasintha chimayimiridwa ndi white. Akunena nda mkamwa mwa Yehova mwatero, osandiba mawu kuti atwaibwa akuti koma white, koma mkamwa mwa Yehova mukunena kuti kala ya white imayimira kukonzanso kwa khalidwe. Kodi tikumvana pano ana Mulungu? Tiyeni ku buku la 2 chapter number 5. 2 chapter number 5. Mukhale pomwepo kumapirira uku ndi kuyang'anayang'ana kumene kuli 2. 2 chapter number 5. Kumeneku tipezako nkhani yosausa kwambiri. 2 chapter number 5
tikupitabe kuti tikaone kuti zovala zoyera zidali zopatulika malingana mmawu a Mulungu opezeka pa 2 chapter number 5 ndiwerenga verse number 12. Alevi omwe akuyima onsewo ndi Asafu, Hemani, Yedutani ndi ana awo ndi abale awo, ovala bafuta, ali nazo nsanje ndi zisakasa ndi azeze. Anayima kummawa koguwa la nsembe ndi pamodzi nawo ansembe 140 akuomba malipenga. Tamverani. Verse number 12 ya 2 akuti Alevi omwe onsewo ndiwo Asafu, Hemani, Yedutani ndi ana awo ndi abale awo, ovala bafuta. Musayiwale kuti bafuta ndi choyera, sakumvantu. Ali nazo nsanje ndi zisakasa, akunena zoyimbayimba. Onsewa adayima kuguwa la nsembe. Awa anali opembeza kukachisi wa Mulungu. Koma mukaliwerenga vesi limeneli akuti padali anthu ena amene sadali ansembe, sanalinso Alevi, ankakwana ngati 120. Akuti iwowa adakadziphatika pamene panankachitika chipembedzo. So tamverani, anali ndi mwayi oyima nawo kuguwa la nsembe, kufunika kwa chovala choyerachi. Atafika pamene pamaperekedwa nsembe ali mu white, anayesa oyenera kupembeza nawo pamodzi, chifukwa nawonso Alevi ndi ana Asafu onse akamayimba apulesitimu azaka zimenezi ankavala white. Ndiye gulu limene linkapita kukaonerera chipembezo chikuchitika kuguwa la nsembe nalonso lidavala white. Chifukwa chakuvala nawo white adapeza nawo mwayi okapezeka pamene panali guwa la nsembe la kachisi wa Mulungu. Ndi adakapezeka pamene anali ndi mwayi okhala nawo kuguwa la nsembe, chifukwa adavala za white. Malingana ni malemba pano, anali ndi mwayi okhala limodzi nda nsembe, chifukwa adavala zovala za white. Ndi ataona anthu 120 kuti avala white, adadziwa kuti ali mugulu limene likukonzeka kukonzanso khalidwe. Ndiye ngati munthu wavomera kukonzanso khalidwe, umakhala ovomerezeka kukhala nawo pamene pali guwa la nsembe amene ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Osayiwala kuti mawu akuti guwa amapezeka maulendo 360, ndipo nyengo zonse pamene mupeze mawu akuti guwa amayimira Yesu Khristu. Pamene anthu adzaperekapo nsembe, gulu ili 120 dali ndi mwayi oyandikira kukachisi wa Mulungu, chifukwa lavala nawo chovala choyera. Nikudziwa kuti nunena panozi Asilamu tsopano sizikukukhuzani, koma ndikunena za chovalacho. Inuyo muli mkati mwa mkinji uno khani iba akhala ni mano mungomvera nawo, koma ndikunena chovala mwavalachi chimayimira kukonzanso kwa khalidwe. Ndizovuta kwambiri zochitisa manyazi kuti tili mchomvala chimenechi tidzipita kukamenya nkhondo. Ndizochitisa manyazi kuti muli muchovala chimenechi koma mkaphe munthu. Nzochitisa manyazi kuti muli muchovala chimenechi mupite ni jihadi khani yosausa, udzikabwera mkanjo umene uli magazi okhaokha, amvekera nkhondo zoyera zosausa kwambiri. Mwasemphanitsa, chifukwa chovalachi sichophera wanthu,
Chovalachi sichokwatilira akazi 40. Chovalachi sichopangira matalazimu. Chovalachi sichokhwimirira. White mwavalayi amayimira kukonzanso kwa khalidwe. Zosatira zace alipo alembi ndi afarisi tapeza ku buku la Mateyu chapter 23 amene ankavala chonchi ankawatcha kuti ovala zovala za nkhosa koma mkati ali mimbulu. Mind you be careful Silamu. Samala kwambiri. Nudziwa kuti nchoka ni miyala kuno. Kuno nchoka ni miyala. Kuno tichoka ni miyala kuno. Chovala ichi ndichopatulika kwambiri. Koma mwatsoka chidapezeka pakati pa alembi ndi afarisi akumatola misonkho ya ulere ku wanthu. Akumalanda chuma cha masiye ali muzovala zomwezi mpaka mwini wake Yesu anabwera akuti ha mumavala zovala za nkhosa koma mkati muli mimbulu. Kazi kumveka ngati zimenezi. Chovalachi chidachita tsoka chimatha kuvalidwa m'mimbulu. So mtakuyipeza mimbulu pa Meka ili mbu. Mungayipeze pa Saudi Arabia ili mbu. Mungayipeze pa Malawi ili mbu. Muyipeza pa Kenya ili mbu. Ikukuwa inanyamula myala. Takbir. Allahu Akbar. Ni mimbulu. Yakhala bwanji mimbulu. Chovala mwavalachi mkatimu ngati chikhalidwe chisiyane ndikutanthauza kwa chovalachi. Ndi pamene Yesu akunena kuti ankavala zovala zoyera na avala ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Koma white malinga ndi Yesaya amayimira kukonzanso kwa khalidwe. Pano tapeza amuna 120 hatayimirira pa guwa la nsembe. Hatayimirira pa guwa la nsembe. Akuti chani? Akuti adapeza nawo mwayi opembeza pa guwa la nsembe chifukwa adavala zovala za white. Kodi zikumveka zimenezo? Na chovalachi chimayimira purity kapena kuti kuyela. Sakumva munthu. Tiyeni ku buku la Chivumbuluso chapter number 3. Kani yathu ni yayifupi koma italike malinga mmakani. Chapter number 3. Kodi mwachipeza? Ngati simudachipeze mvundukula ndekha. Mvundukula ndekha. Chapter number 3 verse yake ya number 18. Tiwerenge pamenepo. Limene tikuwerengali ndi buku la Chivumbulutso chapter number 18. Nampezerapo mwayi ndikunena chovala mwafusachi kuti nanga ife timavala mikanjo. Mmati bwanji ino akhristu osavala? Ndiye ndikuti chovalachi tu nchabwino kwambiri ndipo nchovomerezeka. Mmene mumavaliramo ndi mmene adafunika opembeza onse a dziko lapansi adzivala ngati ino Asilamu. Chifukwa zili ndi meaning, zili ntanthauzo zovala zanuzi. Chingovuta nchakuti nthawi zina zingachitike tsoka zovalazi kuvalidwa ndi nkhosa koma kuvalidwa so ndi mbulu. Mkango uvala chovala cha white pamene pangangovutira mpamenepo basi. Koma pano ni unena kuti chovala mwavalachi pasopi. Tamverani buku likupitilira kuchiyamikira. Chivumbuluso chapter number 3. Chovala chanuchi Asilamu muchipezaso ku Bible. Chikupezeka pamenepo. Tiwerenge verse number 18. Verse number 18 ya buku la Chivumbuluso ikuti, tamverani. Ndikulangiza ugule kwa ine golidi woyengeka m'moto kuti ukakhale wachuma ndi zovala zoyera kuti ukavekedwe, kuti ukaziveke, ndi kuti manyazi ausiwa wako asaoneke, ndi mankhwala opaka m'maso mwako kuti ukaone. Tiwerenge bwino pakuti ichi nchichewa chimavuta kumva. Bible likuti chani? Verse number 18. Koma kuti mwina zimveke bwino tiyambire verse number 17. Timveza chovala mwavalachi anyamatayi pasopo. Chovalachi chili m'malemba akuti chani?
akuti ndiku 17 chifukwa unena kuti ine ndine olemera ndipo uli wacho, ine ndine olemera ndipo chuma ndili nacho, usowa kanthu ndipo sudziwa kuti ndiwe watsoka ndi ochititsa chifundo ndi osauka ndi wakhungu ndi wausiwa. Verse 18 ndikulangiza ugule kwa ine golidi oyengeka moto kuti ukakhale wachuma ndi zovala zoyera kuti ukaziveke. Now tikawerenga pamenepa ndi nkhani imene imakhuza mpingo wa Mulungu. Nkhani imapita ku Laodikaya, khala ngati mpingo womaliza m'buku limene pa mipingo 7. Tingakhalenso ife tomwe pa Laodikaya, mpingo wosiriza. Tamverani akuti ndikudziwa, ukanadziwa kuti ndiwe wausiwa ukanabwera kwa ine ndikupase chuma. Kuti chitani chumachi? Kuti chuma chimenechi ukakwanitse kugulira chovala choyera komanso mankhwala opaka m'maso mwako. Now tikapita m'Baibulo tikupeza kuti chovala choyera chinali ndi kuthekera omuvekanso munthuyo. Chikhalidwe chake chachabe chimayenera kusinthidwa mu simbo ya chovala cha white. Mwa njira ina white adali ndi kuthekera komuonetsa munthu kunja kuti mkati mwakonzeka, munthuyi wadzigwira ukapolo. Mwafunsa anyamatawa achisilamu mtaunimu, akati tsiku limenero akakumana ndi mkazi kuchibwenzi kulumu, savala mkanjo, chifukwa mkanjowo kulowa nawo m'mangochi rest house, kulowa nawo kwa anyoni rest house umachititsa manyazi. Paokha mkanjowo umakupanga bound kuti usachite choyipa, umalandira kakhalidwe kauli mulungu ukamayenda. Ulemu wa umulungu mumaulandira mukangovala zovala za white. Kungovala mkanjo wa white umayamba kulandira ulemu wa umulungu ukamayenda, kotera kuti chovala chokhacho chimakupatsira malire. Simungayimitsa inu kuti chemwalira bwerani nukufunani muli mu white, manyazi nokha mpaka mutavala ka civilian. Now ndiye kuti pali kusiyana pakati pa civilian alimande ndi amene amangidwa kale. Alimande ali nufulu wochita kanthu, so kukachisi basop ngati tidziyenda mchikhalidwe cha civilian. Civilian imakupatsa ufulu ndipo imakubisa chimene uli, koma ukavala white mkanjo umakuulula chimene uli. Chimene ndi ulankhula tumasana wanu, mkanjo wa white umaulula chimene uli, koma civilian yovala cha wanthu apali mande chimabisa chimene uli. Kanumveka ine, kaine ndikumveka, ndena kunja kwa thupi, kunja kwa dziko, chovala cha white mukachivala, mkanjo mukavala umaulula chimene uli. Koma ukapanda kuvala mkanjo ndikukhala civilian, pamakhala povuta wanthu kukudziwa kuti iwe ndiwe ndani. Now chovala cha civilian chimabisa chimene muli, pamene white mkanjo umaulula chimene muli. Chifukwa chake pamene Mungu yenda asilamu wanthu amafikira kuti shehe muli bwanji, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, subaheri, salamu alaikum. Pamene ukuyendapo umakhalira ulandira ulemu, mtendera asilamu, mtendera asilamu, mtendera asilamu, mtendere asilamu, mtendere asilamu, mtendere asilamu. Chifukwa white imaulula umulungu, mkanjo umanena chimene muli. Civilian ndi chammavala mkamapita uzibwenzi,
chifukwa mumadziwa kuti ni mkanjo sindingakwanitse lero chibwenzi chija kukakumana nacho pa rest house. Chimozimozi ngakhale uniform zina za zipembezo zimachititsa manyazi kulowa nazo m'malo achabe. Azimayi wathu achipembezo akavala uniform ya chalichi amabisa amaulula chimene ali, koma ngati simuvala uniform ya chalichi chanu mumabisa chimene muli, ndiye mumakhala afulu ku dziko. Koma ngati mungavala uniform ya chipembezo chanu imene ndi white mumaziulula chimene muli, kotero mumachita manyazi kuchita chimene dziko limachita. Mwa njira ina mkanjo mwavalawu ndi chitetezo. Kukadafunika aliyense ku dziko lapansi opembeza adzivala chonchi, chifukwa pamenepa kuti uchite choyipa chimayamba chovalachi kukutetezera, kukukumbutsa chimene uli. Ndiye umafuna kuti ukafika pa khalidwe la wanthu, pakati pa wanthu ukhale mofanana ndi mmene chovalacho chilili white. Malo mwake nkhala kutukwane umakanika kubwezera kutukwana, chifukwa uli nchovala chimene chimaletsa utukwana. Umakanika kuti ube, chifukwa uli mchovala chimene chimaletsa kuba. Umakanika kuti uchite chigololo, chifukwa uli mchovala chimene chimaletsa chigololo. Kodi zikumveka izi? So kumwamba kuti ndidzakuveka iwe chovala choyera, akunena mpingo wa kumapeto, as a symbol of restoration, yakukonzanso kubwezeresanso khalidwe lachabe limene linatayika, ukubwezeresa khalidwe labwino limene lidatayika ndi dziko lapansi. Mchaka chovalachi mumakachipeza ku Ndende, mukachipeza ku Maula, mukachipeza ku Central Prison ku Zomba, mukachipeza ku Chichiri ndi Ndende zonse zimenezi, chifukwa after receiving sentence ya mulandu wako umakhala kuti walowa muchilango cha boma chokuphunzitsa kukonza khalidwe, kukatolera khalidwe labwino limene unalitaya. Ndiye kufuna kukukumbutsa vala on white, tikufuna tikubwezereni khalidwe limene munatayanso. Pachakeni ulimbikitsa kuti angakhala akaidi ku Ndendeko mudzikonda kuvomereza kukulandiritsani chovala cha white, chifukwa chili nkuthekera kokubwezeresani khalidwe labwino limene munataya. Chimayimira kukonzanso. Malemba mpingo wa Mulungu. Tipite pa verse number 5 ya chapter chomwechi cha number 3 cha buku la Chivumbulutso. Akuti chani pamenepo? Verse number 5 tamverani. Tiyambira verse number 5. Iye amene alakika adzamveka motero zovala zoyera, ndipo sindizafafaniza ndithu dzina lache m'buku la moyo. Tamverani. Yesu Khristu kumwamba kumene ali ndi maawadi okwana pafupi 7 amene ati adzapereke kwa wanthu tikadzamaliza dongosolo la nthawi ya pansi pano, kumaliza ulendo uwu wakutha ndi moyo kukalowa mu ufumu wa Mulungu. Tikampeza Yesu sitikapeza Benito Mussolini, tikapeza Yesu sitikapeza Haile Selassie, tikapeza Yesu sitikapeza Buddha, tikapeza Yesu sitikapeza Bahai, tikapeza Yesu sitikapeza Muhammad, tikapeza Yesu sitikapeza Alexander the Great. Tamverani. Ameneyi otchedwa Yesu. Verse number 5 ya Chivumbulutso chapter number 3, Bible likuti wagwiriza kolona mdzanja, wagwiriza maawadi okwana 7. Imodzi mwa maawadi amenewo ndi uniform ya akaidi white. Tentibwereze powerenga malemba. Verse number 5, iye amene alakika adzavekedwa motero zovala zoyera.
akumveka ndani? Amene aligonjese dziko lino, kumwamba sadasunge Perikadini, kumwamba sanasunge Jordan, kumwamba sanasunge BJ, kumwamba sanasunge CK. Nunena mtundu wa masuti, sanasunge masuti kumwamba. Mdzanja la Yesu alibe limozini, mdzanja la Yesu mulibe Rolls Royce, mdzanja la Yesu sanagwirize jet, private jet. Tamverani, mulibe Range Rover. Wagwiriza awadi, chovala jimene wagwiriza mdzanja. Imozi mwa mphoto zikulu zikulu zimene Yesu wagwiriza ndi uniform ya akaidi, white. Hey, kani yosausa ndikakumana ndikakafika kwathu, pamene ndikukwangula dongosolo la nthawi ya masipano. Mulungu akakhala Mulungu, ndipo aliyense akayenera kulandira mphoto imozi mwa mphoto imene ndikuyembekeza kuti khala ndine ndi nkhanjo white. Pamene pali Yesu wasunga maawadi 7, imozi mwa maawadi 7 imene Yesu wasunga yokamulipira munthu akakafika ndi chovala choyera. Chivumbuluso chapter number 3 verse number 5. Iye amene alakika adzamveka motero zovala zoyera, ndipo sindizafafaniza ndithu dzina lake m'buku la moyo, ndipo adzavomereza dzina lake pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo. Ndidzavomereza dzina lako pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo. Iyi ndi nkhani yofotokozera kumapeto a nthawi ya pansi pano kumene ukupita moyo. Yesu wagwiriza awadi imene ali nayo, imene akandipatse nkadzamaliza dongosolo la nthawi ino ntachita bwino. Pakati pa zinthu 4 zili pa verse number 5. Tamverani. Number 1, zovala zoyera. Number 2, kusafafaniza kwa dzina m'buku la moyo, kapena kuti kulembedwa dzina m'buku la moyo. Number 3, kuvomerezedwa pamaso pa Atate. Ndi zimene Yesu wagwiriza. Sanagwirize ukanidwa, wagwiriza uvomerezedwa. Ngati munthuyo wavomereza kukhala pa ukaidi wa Mulungu, kulowa ndende, kulandira sentesi, ukalapa machimo umakhala kuti ukulandira sentesi pamaso pa chipembedzo cha Mulungu. Tikwagamula Mr. Tribe anali mfita amene ankadya wanthu, anali vampire. Lero tikwagamula kuti malingana ndi mwazi wa Yesu owasuka avomereza kuyenda nkhalidwe lokonzanso. Yesaya 1:18, tsopano khalidwe lofila likhala white, apaseni chovala cha white. Tsopano khalidwe lija lokhala ngati kapenzi, ngati inki, lonyasa lakunja, lotosatosa anzawo la miseche, lonyozanyoza, lakupha, lakuba, lazibwenzi, latha, lakapenzi, khalidwe lakapenzi, chikhalidwe cha kapenzi chakuti akafika pakampani ni kapenzi. Anzawo akamaweruka mwagundagunda, mukhalira kugunda nzanu kupaka kapenzi wanuyo ni wanthu. Chachitika chani? Bwerani kwa Yesu ndakuti akadzamaliza kukonza khalidwe limeneli apaseni chovala cha white. Nanenso nkamaliza ulendo wakuti anthu amene wanikufuna kudzapasa mphoto nasunga uniform ya akaidi. Uli uniform kumwamba white akutero tummalemba sine. Hey, kani yosausa, kani yosausa, kani yosausa. Pakati pa maawadi amene Yesu wagwiriza, iyeyi wagwiriza zovala koma za white.
Tiwerengeni Chivumbuluso chapter number 7. Chivumbuluso chapter number 7. Ndiri waulaliki wapa divine service. Hey, kani osausa. Chapter number 7, verse number 13. Verse number 13. Verse number 13 ikuti, ndipo mmodzi wa akuluakulu anayankha nanena ndine. Iwo, verse number 13, ndipo mmodzi wa akuluakulu anayankha. Ikhalanga ndikoma ndiubanika ntayambira pa verse number 12. Chivumbuluso chapter number 7 verse number 12. Ndipo anena ameni, thambo ndi ulemerero ndi nzeru ndi chiyamiko ndi ulemu ndi chilimbiko ndi mphamvu zikhale kwa Mulungu kufikira nthawi za nthawi. Amen. 13. Ndipo mmodzi wa akuluakulu anayankha nanena ndine. Iwe ovala zovala zoyera ndi wayani, nanga achokera kuti? Kamverani. Mmodzi wa akuluakulu 24 akudabwa ataona namtindi. Mukawerenga nkhani imeneyi kuyambira pa verse number 9, atamaliza kusankha anthu 144,000. Verse number 9 akuti zitatha izi ndinapenya, ndipo taona ni khamu loti palibe munthu anakhoza kuliwerenga, akuchokera ku mtundu uliwonse, ku fuko lililonse, ndi manenedwe, akuyimirira ku mpando wachifumu pamaso pa Mwana Wankhosa, atavala zoyera ndi makhwata akanjeza m'manja mwawo. Tamverani. Vanthu ankachokera ku mitundu, ankachokera ku mafuko, ankachokera uku pamaso pa angelo 24 zamoyo zinayi, akuluakulu 24 akupembedza Mulungu. Ndi akuti nkhamu la amenewo munatuluka ngelo wina, kapena mudatuluka mkulu wina pakati pa zamoyo, pakati pa akuluakulu 24 padatuluka ngelo amene adali kufunsa pa verse number 13. Akuti khamu ndaliwonali, ndipo mmodzi mwa akuluakulu anayankha nanena ndine. Iwo ovala zoyera ndi wayani, ndi achokera kuti? Ndipo anati kwa iye, mbuyanga mudziwa ndinu. Ndipo anati kwa iwo ndiwo amene atuluka mchisauso chachikulu. Ndipo anatsuka zovala zawo naziyeresa mwazi wa Mwana Wankhosa. Nawo kumapetopeto tikuona kuti chovala choyera chimayimira khalidwe lokonzekanso pamaso pa Mulungu, ndipo limayimira chiyero, kotero kuti pamene tikukhala oyera mkati, simbo imaoneka kuti tavala choyera. Mkati mwa munthu mukakhala moyera. Koma amafunsa ndi akuluakulu 24 akuti awa achokera kuti? Amafunsawa anali mu white. Choncho chovala choyera chili nkhalidwe lenileni la umulungu pakati pa Mulungu. Koma tikawerenga mozama ku chinthu cha uzimu, kumapeto kwake kwa phunziro langali, tikuona kuzama kwenikweni kwa kuyera mtima kumene kumayimiridwa ndi chovala choyera, kumene tikaoneke nako pamaso pa Mulungu, mpaka na angelo a Mulungu ochuluka otera akatidabwa kuti kodi amenewa akuchokera kuti? Kuvala zoyera mpingo wa Mulungu ndi zinthu zofunika kwambiri, ndipo chovala choyera chimaoneka kuti nchovala cha ulemerero, kuyimira khalidwe labwino mu mtima mwa munthu. Choncho mukavala white
malingani mavesi tikuwerengawa mkatimu muzikhala somoyela. Nimati ntero anyamata nzanga pano kuti tilekanirane pamenepo chifukwa tasala pang'ono kuti timalize ola la kupembeza limene tinali nalo masanano la divine service. Choncho mpingo wa Mulungu mundilole kuti inu ndine timalize vesi nambala 8 lochokera pa chapter nambala 19 cha chivumbuluso. Chapter number 19 cha chivumbuluso ndi chimene tiwerenge. Tamverani verse number 8. Verse number 8 kuti ndipo anampatsa iye bafuta onyezimira otimbu, pakuti bafuta ndiye zolungama zawoyera mtima. Tsono ndiye kuti Bible likutiuzabe kuti chovala choyerachi chimayimbira zolungama zimene munthu amachita ku dziko lapansi. Now pamene ndimafuna kuti ndikonze kwa inu anyamata nzanga amene mwandifunsa ndikuti nthawi zambiri khalidwe limene limatuluka m'mikanjomo ndi limene limakayikitsa, koma Bible likuti bafuta chovala choyerachi chimayimira zolungama zawoyera mtima. Mwa njira ina chilungamo cha woyera mtima chokhala mkati chionekere ngakhale pakuvala kwa kunja. Choncho ngati security purpose ya chikhristu chakuyera mtima kwa munthu amayenera kudzitetezera atavala chovala kunjaku, koma nkhalidwe la waitili akufuna kuti lidziyambira mkati ndiye lituluke kunja. The Bible pano verse number 8 ndi imene ikunena nkhani ndi kufotokoza ikuti ndipo anampatsa iye avale bafuta oyera zoyimira wonyezimira wotimbu, pakuti bafuta ndiye zolungama za oyera mtima. Ndiye kuti tsopano chinthu chimenechi ndi banja imene ndi mfundo yosiriza. Chiyero chimakwatirana ndi mkanjo wa white, kapena kuti chiyero chimakwatirana ndi mwinjiro. Chiyero cha mkati wa mtima wa munthu chibwenzi chake ndi kunja kwa thupi kuvala white. Kazi umveka kaya izi zitu mmalemba zikufotokozedwa. Malemba akuti chiyero cha mkati chibwenzi chake. Ndi chifukwa chake taona kuti pa mawadi amene Yesu akupereka, kuti zikumveka zimenezi, pa mawadi amene Yesu akupereka tikumpeza kuti iyeyi sakupanga mistake. Yesuyi kuperekako majekete matai sakuperekayi. Yesu akupereka chani? Yesu akupereka mwinjiro kwa oyera mtima. Kulibe mapereka dini amene tikapeze tikafika pamaso pa Mulungu. Nkhani ndiyo sausa kwambiri, nkhani ndiyo vuta kwambiri, nkhani koma ndiyo sausa kwambiri. Kodi tinawerengapo vesi ilili limene ndikuti tiliwerenge panoli. Tipiteni pa buku la Mateyu kuti inu ndine tisiyanirane pa buku limeneli la Mateyu chapter number 17. Tilekezere pa chapter number 17. Phunziro latuli tiwerenga verse number 1 ngati tifikire 2, koma Ambuye atithandize. Ndili ku Mateyu chapter number 17. Timalize ni nkhani ya chovala cha white. Chapter number 17. Chapter number 17 tiyambira verse number 1. Tamverani. Ndipo patapita masiku 5 ndi limodzi Yesu anatenga Petro
Yakobo ndi Yohane m'bale wace napita nawo pawokha pa phiri lalitali. Ndipo iye anasandulika pamaso pawo, ndipo nkhope yace inawala monga dzuwa ndi zovala zace zinakhala zoyera mbuu ngati kuwala. Tamverani, Yesu Khristu pamene amabwera ku dziko lapansi musayiwale kuti ameneyi ndiye kapitawo amene anatumidwa kuzatsogolera andende amene avomera kukonza somoyo. Kapena nene kuti ameneyi ndi prison master amene anatumidwa kuchoka kumwamba kuti azatsogolere akayidi a Mulungu amene avomera kulowa mprosesi yokonza somoyo. Tamverani, adayenera akupita pa mtanda, tsopano yasala pang'ono nthawi yakuti avivwinize zovala zathu kuzisanduliza kukhala za white. Tamverani, adayenera kukavala uniform ya white imene ikakonzeso dziko lapansi. Mwa njira ina, pamene Yesu ankabwera kuzasintha khalidwe la dziko lapansi, anapita pa phiri la Zitona. Petro analipo mwepo, Yohana analipo mwepo, Yakobo m'bale wace analipo mwepo, kukaonerera mwambo wovekedwa chovala choyera umene udakachitikira pa phiri la Zitona. Tsiku limenelo anapita patsogolo nagwada pansi. Kumwamba kudabweresa uniform white nikumveka. Pamene amatsekula maso Andrea anapeza chovala chonyezimira choyera chimene adavala pokalowa mdziko kuti akakonzeso khalidwe la dziko lapansi. Lero mukutiona ndife afulu, adayenera kuvala uniform ya akayidi pa phiri pamene anavekedwa white chifukwa ankadziwa kuti akupita kukakonza khalidwe. Wakonza khalidwe ayenera kuvala uniform ya kunkhondo, ndiye uniform ya asilikali wakonzeka kuvala chikhalidwe chatsopano ndi white. Ndiye Yesu adayenera kuvekedwa white pa phiri la Zitona. Ndilekeni mpaka tsiku limenelo. Amen.